UKNA की कार मरी अखोगी असम राइफल्स का खुद थोकना बदा कुकी लाल होबा अखोगी मरी सीरे मदी AR अनि सोकले अहुम सोकले हाइबा पाउ सिंगना कोई मरुइबा पाउ चे सिंग द हेडलाइन तोरी अखोगी मणिपुर द तसेंग नमके हौजे हौजे की ओइना इंग चिकपा तंगदू लेताबा हंजिलक्लाब्रा हाइबगी वहांग अमखक चाउना थोकलि अदुबु हौजिक मखा तारकपा स्टेप्स अखोई चेक्सिंग थौरांग लोखपना चुम्ब्रा मसी स्वाइस यौरकनी हाइबगी थाजब लेबिबा जगमाइ तमिनी तसेंग हारगदी खोइ ngarang खुथोंना बै थौदोक से तसेंगना कुकी लालौबा मिलिटेंट्स टेररिस्ट हाइ तारे मिलिटेंट्स हाइजर रोय सेगी सोकॉल नार्को टेररिस्ट हाइ बदुगा external dagi moi thomjalak ba hai tare mapan gi lebak sing dagi external aggression tholi ba kangku sing jan tawing project ra diamond grab ne duga Indian security forces sing si koi yamna mathona laiba duga yamna powerful oiba malem gi thak ta mari su da laiba ne koina haina ri po sing asi phau thabuk khang amata inthina tawde na haina ra lak podu koi ngarang gi thokdok basina maram mor kan da koi makoi khari makai di koi simaina thabuk paikat pa haurabra haiba gi pot mayamna singthana ba dum tholai taseng ha ga de koi su masi nungai ba pawi aduga taseng na makoi mioi bagi punsi koi manga harawi haibna te adubu taseng na kulai pairaga miyam da onsilaga kihan khangan ba lal haubugi ona taina ba keno amada chatkhiba masagi maramdam natab da maramdam tano honor po makoi tore potu lali haba posi masana ngasi bu khangje da dum lesion na ba aduga makoi na ngasi koi keno da manipur da kunda minari ba furu kangluk mayam sing ngasi da taseng na yengi ba thami ba miyeng aduga makoi na thami ba pandam dudi keno da mai pa odo po da manina itamdege aduga ngarang tasengna matam sangna chahi ani makai hela phawda tasengna kuki lalaw singi matakta aduga makal gi operation amata chathade arige khoi sum ba khut thokna bagi pot amata leite kuki lalaw singa su sign tawgi matam da makoi ga karamba jaga da karamba Indian security forces ki team ga natraga Manipur police ki state forces singi team ga khut thokna gi bilai leita ba kangbu da kari gi su sign taroga thamgi no hai wang sing mayam lege matakta ngasi de su sign tongna bagi tasengna sem saba man ba pot khra wahi singa du makoi gi clarification moi condemnation statement singarang सिगियो मतंग थोलकदा मकोइ तुमिंगाइ दा हातपनि का हाबसु यावरि अदुबु इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मरुमदा तसेंगना मकोइ वारि सारिबा अमदि होनरिबा तौरिबा कांगु खुदि मकोइना इकाइ खुमै अदुगा इंडियन की अदुगुम्बा फोर्सेस सिंगजु एक्सिक्यूटिव फोर्सेस इकाइ खुनै हाब पोरम यावरि अदुना मसिदा यानंगा इबा पोसे कोइ ममांगदा मकोइना कदर फदर तौरकांदा मतम मतमगी गवर्नमेंट लेंगाक तुगा मानरकांदा सु साइन तौरगा चनगी पोर अदुगुमना ngasi ju kuki lalawusing su sign tawdun leiba mayam singje adum su sign tawnabagi aduga manungda include tawnabagi pota UPF ka ngasai KNO ka leiba makogi magi umbrella makha da leiba kuki lalawba kunmanga adugi mathakta kogi Manipur State Legislative Assembly gi adugumba minister oiba MLA oiba singi makogi better half pokna madugi chairman oidin president oidin leiba kanggu sing yawi habasi magu lan ji makogi tawbani habasi kono making lenga ris mai tokuni adugumba UKNSD madugumba sugi manungda chingdaba potama oibaduna maram warakana masi Indian security force particularly Assam rifle na makoi de friends of the hills people kind of high ba aduga even makoi si koi kuki lalaw singa na kuki fruka masen mabai or ber kind mayana phagi tawna na high level posting do madu matam gi potu da madu tawdan lakhu tar ku makha ta pota akoi 2005 onwards tigi makoi Ministry of Home Affairs ki makha da Indian Army ga yanaba ma tawdna su sign agreement tawga lakhram matum 2008 tigi tripartite agreement sign tawna kana government of India Manipur state government as well as ngasai gi KNO UPF the yauriba kuki lalaw ku yanar leiba singsina makoina ground rule tugarakpa aruga makoi gi yanariba understanding aruga makoi gi inariba makoi gi yanache sugi mundu yauridugi ground rules mayam tugaraga lakpodo maduda example amoina hojikti aikoi karigum ground rule tugarakpa taragadi summa makal gi atopa su sign tawdaba kuki lalaw loop natraga atopa loop sing de koina chatra ibo operation counter insurgency operation sing kon mamang da valley area da mayam thangna gi sumai chatharakani aru aikoi na ngasidi adum mabta lem tharu ku tharakani haibagi example on master warning na matroko man tawbugi man ba masu ai opinion observation pijab thamjani maram di kai no haib kanda kuki lalaw sing sina hauji makoi gi 6 month ki oiba makoi gi matam ama duration am pira kana madu hendoki taragadi laiba tarik nipan ngasi tarik mari manga orangani aduna nipan jida khoi ka taseng na har ngasi manga ni nipan jida kai gumba masibok ta pidrogadi nipan dagi khana gum noi kapa hogani khut thagani kaina haiba che tholokpa madu kayam authenticate oi kayam chumi lale haidragasu makoina damai thokchalakpa aduga somna kanda ngarangi adumai lalaw mari makoi adumba group tugi UKNA gi siba matamda su sampur leba CSOs mayam aduga makoi gi su sampur gi public mayam na aduga shutdown ga loksalakpa potse masina mayeksinga tae madudi so called kuki narco terrorists aduga drug mafia cartel mayam na paisa je haleng baletan thadaba adu plai leba mission program miyam da onjanba aduga onjanba se yadaba thinggi pot laagana tasengna madugi ona taina da reaction sing tawe habase ngarangi posni yam mayek shele hana habi ai
aruga Assam Rifles na or Indian Army na singa local iba thabak thorum sing ase makata na dum local aganda singi district sing da sumaina suguma kuki militants kangu sing takhai ba taraga di da singa si IDPS sing mayam amana koi beli gatana tan sing gatana tan lei ba mayam sing conflicts na maram oiga lanjena lei ba mayam sing su makoi ga dum justice pang da mating pang na khale aruga masi manung chatna ekoi ta sing na huji sai pa ga yobi ba huji ki posi kitang adum related oina ina thamjaring ba question ba makak lei IDPS singna ekoi ta sena yum sabagi paisa lo kiroi tang taba hanjan bagi matam ama pidri phawudi haiba pose hoji ekoi Manipur da sum bagi problem crisis mayam ama tawan political party institution gi makoi gi members singna makoi gi elected singna mahut chillaga launara iba pot mayam ji praja singna ngasi taning munte ekoi panelists amani na traga ekoi activists amani na ekoi ngang su kasu taning gadong te prajana adu thamai ba wapum singdudi aizu fully support tawjani aruga madu tawai mathakta ngarangi evening papers singda aina thengnabada even maruina wild katida I thengnabani Imphal Dimapur lambi police na ngak shengaga miyam chatpa hore aki tujungba yaudana kuki sing airport la lakpa hore na heading karaga phongi bu potsi yam ngai ba paw mo oi masi potsi happy haina madu loimak chumabra haibadi sena pi tibok chatpa yare haibani athing mamada pi we paw laiti haibani adubu atubuda adubu hoji ki oina di karigumbada karam kanoda hekta madu maning tamna kanagumba amana security forces yaudna chatpa yarabra yaragadobra haibi oi haibi pot ama sodum martuda pangiba thengnei aduna si pot mayam si nomuda Imphal senapati kyarak chali pung kya chakani karam ka lakani kadogni haibi poti piu ya de mari lenwa concern na hai adubu chaningba daka level lerga chu concern police station singda paw piraga dum chatpa yabi pot ama lakpasi yam nuaibam lei maramdi huji khoina huji yam kana launari ba issue odiba ekoi opposition zadagi na ruling chadagi chengdok ching taunari ba Imphal to Kolkata gi airfare gi maman lupa lising nipan mapan dagi hauwa sai chat ke halakuna na tramri tranga da kun ma kun tha yo bai phim lakba even Delhi pai ba Mumbai pai ne ho bai phim lakba pot lang nai marakta sumba posi hangdor ko taraga di gachigi live da khar risk lai ba taraga su even madugi pot chatte ya da tangai phadaba ana gi ayeki order su amor su wati chani dima ba chani mayam che ko ma chape yar kadoni adubu aikoina da sengna ngasi de ikona buffer zone haiba pot chigi wafam am lerega leibudu sumaina oithoroidra matam sangna haibada kitang sumaina chatpa hobagi pot am lai habji am nuai bam lai maram maduna ai thamjaning badi Manipur laibra print amadi electronic media gi press ki isil now singna magi journalism gi profession do and don'ts loina ngak pi raga na magi ethics pajana ngak pi raga thabuk tawgi sumba paw sings da hena importance pi raga aikoi sumba aikoi peace porakpagi peaceful way or poi pot se makin pang tu summer ai chumel tanja leroga thamjage anu sumba pot mayam sida sumba kuki la lauba pulai paiba miyam dagi lutpa toroga hingba aruga sel khaiba popi thaga sel tanba leba sigi adugumba santi thugaiba aruga lebak sigi leineba furu kanglu mayam gi marakta singsiap taba masagi horphong khangdaba masagi identity masagi culture phokta gyan men tadaba kanguna masida ikoi gi taseng laiba indigenous people mayam singda piniba chaina saitheng mayam singsti adugumba Assam Rifle na masi warak pa hogune lawi aruga taseng na haragadi Armed Forces Special Power Act 1958 still singi jaga singda loni hingaga laibani aduna Armed Forces Special Power Act ki marumda kari tawba yai kulai paiba lalhobu lup singi mathakta haibado kuki particularly kuki lalhobu sing ngasi ka henba thong mayam chathaiba potse masigi je tackle tawba aruga masi counter insurgency operation sing ningthi sina makhata na paikhala kanda prajamia amda o peaceful oiba life am leidure hojiti stable oiba gi pot am lae aruga aikoi masel amuk hana gumung sijana changthoksin tawbai yabagi phibam am leire haibu su koi thamanjani aruga singi cs ho chakpo pokpa isin law mayam amana tawan wafam mayam am thamaganda tasena makogi aning apamada lalhobagi pone insalaga maningdagi ilaga chatpa mamba mapanda makoina mouthpiece leibidong leiba posiju masi kupna government gi mercenaries agencies law enforcing agencies sing particularly state police nasu masi kupna investigator kanda madur chenari report mayam singse masi yamna thuna at the earliest masi wara hobu taragadi Manipur ji santi hanjalakpada mateng kala makhadi pangagadra santi hanjalakpa ngamagadra haibagi thajaba khradi lakpa hawi adubu aikoi ri panjabaduni Imphal senapati bok chatpa yare haraga ekta santi pura oirabra security nga aga chalaga hana mausa gum ning khatamna nomuda eta chaning masing chatpa yabagi pot mi amana oigaduribra particularly miti community na atop community chatpa yaraga so haiba asobo question amad lei aduna sumba pot development sing sigi manungda aikoi gi mari lenaba concerns mercenaries sing government gi makhad leiba president rules gi manungda hanba yamna phajaba khudol ama oina ngasidi
somdana senapati puk chat pe abagi pot ama security ngak shelaga tawre haba paw ma habak pa nakal amarom dana amukta khut thagi daba thana bu udaba kuki lalobo kanguga hambo ne history da haibi ai opinion dani lerembi ai mamang da du ai uzaba da hambo ina kuki lalobo kanguga Assam rifle ga kapna bada dasena kuki lalobo mari sire ama fare Assam rifle gi ani and hai ponsum base dasena makoina ngasidi Manipur gi soil da peace atmosphere ma porok na bohona bada the Manipur conflict crisis lo sina bohona bada makoi Manipur state government na yamna wana puslaga makoi bu thakna kotna thambadugi dasena ngasi fawde ko mahi phangde percent rule leibai kanade article 356 impose tawbasu aduga mamang da article 356 leitringai da popular government am leingai da government tawungam da lerma poto aduga chamana ngasi PR chu dum lei haibado ngasi constitution gi magi manungda yauriba ngaklo jelo mayam duna maram markanda ekoi citizen singi protection aduga madugi potu phangwadra khalam badu madu phangakado manbam lai malhalaga toki kanade makhata na dum continuously ekoi adugumba insurgency sing terrorist sing mathakta chathriba adugumba chathagado sing dudi chathabira kanda ekoi shanti ja thu matamda hanjanna bhona da kanda IDP singna masa masa gi mayumda hanjan ningiba hanjanna bhona post da su madu mateng pangbu oigane na ismai thamjaki okay thagat chari oza